Isai bung 16. Lametna bei. Moab dinmun. Gam vaihawm mi adingin belam noute Sela khua gamdai a om akipanin Zion tanu tangah khak un. Huchiin vasa a bu akipan dalh a lengleng bangin Arnon lui kainate ah Moab tanute a om ding uhi. Thu hon hilh inla, vai hon hawmsak in, na lim sun laiin zan bangin bawl inla, delhkhiakte selin, taimangte mansak ken. Moab laka mi delhkhiak a omte na kiangah om uhen, amau adingin hihse mi mel akipan bukna mun hi hen. Lepgu mi lah bangmah lou a bawlin a om ta ngal a, hihsiatna a dai ta a, nuaisiahnate gam akipan a hihmangthatin a om ta uhi. Huchiin laltutphah hehpihna a kihihkipin a om ding a, huai tungah David puanin ah mi khat vaihawmin, vaihawmna diktat zongin thil diktat kintaka hihpahin chih taktakin a tu ding hi. Moabte kisaktheihna thu a kisathei mahmah uh chih ka za ua, a suah ngal dan uleh, a kisaktheih dan uleh, a heh dan thu uh, a kiotsaknate uh bangmah ahi kei hi. Huaiziakin Moab tungah Moab amau tuaituai ding a, michih amau tuaituai ding. Kir Hareset grep beu khase tuntunin a kah ding uhi. Hesbon loute lah a tul khinta a, Sibmah grep gui toh namte Toupaten a kung a hoih tata a kitansak phengphung ua, Jazer khotanphain a zam ua, gamdai ah a zam lut ua, a hiangte a zam dalh sengsung ua, tuipi ah a zam galkah uhi. Huaiziakin Sibmah grep gui Jazer kahin ka kah ding a, Hesbon leh Eleale aw, ka khituiin ka hon buak ding, na nipi gahte tung leh na buh tungah kisual kikou husa a kita ngal a, kipahman laksak in a om ta lou hoihtak akipanin leng nopna laksak in a om ta a, grep huan ah laksak himhim a om ta kei ding a, husa nop tuak himhim leng a om nawn sam kei ding. Grep sukna khukte ah a chil a, suk mi himhim in uain a chil kha ta kei ding uh. Grep la a kikou ka daisak ta hi. Huaiziakin ka gilte lah Moab hehpihna in pek ging bangin a ging a, ka gil sung lah Kir Hareset hehpihna in pek ging bangin a ging lai hi. Huchiin hichi ahi ding a, Moab a kilat chiangin mun sang a kihihgim a, thum ding a, ama mun siangthou ah a hongpai chiangin a vuak suak ding hi. Huaite Moab tungthu Toupan tuma a a gen ahi. Tuin bel Toupan kilohmi kum sim a kum thum sungin Moab thupina a mipi tampi takte nangawnin muhsit huai a omsak in a om ding a, a khosuak sunte tawmchik mahmah gen thamlouh ahi ding uh, chiin a gen ta hi.